Enten. Mantap. Hadiah, anu. Èbâgi kabbhi. Mon hadiah, enten. Boleh manfaat. Ayo. Duh, ma' bânnya' sè tokang komando, kana'. Oh, ta' iyâ. Iyâ, ngebeto kene ro, iyâ. Anu, kotang. Iyâ. Dhu' remma. Ini Mas Rosi, kèng. Bânnè Haji Rosin, kèng, deh. Mas Rosi, rè. Oh, èbhândhingngaghi, bhândhingngaghi. Perbandingan. Mè' bhândhingngaghi. Oh, ta' ngèdhing. Bu, sampè' pèngkès Din Kodim, ah. Kodim 99 deh, bân. Sampè' turun tangan, bân, bu. Dhu' remma, rè. Apa èpabâliyâ? Palang. Puh. Sampè' 50 bingkèng, bân. Puh, palang. Palang Kodim, ah. Sampè' 50 bingkèng Kodim, ah. Palang. Tellè pèngkès, jâ'. Buh, palang, palang. Soro jâ' 50 bingkèng, Rik. Soro jâ' 50 bingkèng, Rik. Tabun kena. Sapa bhâjâng, duh? Arapa kena? Ah, iyâ, tè.